Ndi anakuti munyamuke mupite huko. Sindikanapereka malangizo panda kuti abale anga awalankhula zimenezo. Mukapita kwa abale anu akuchimuna kaya kuchikazi, nimupeza kuti ena akuswesani mutu, musamapiteko. Ukwati munthu azinjoya. Because milandu yanu kuti muzikhala nyumba kumangokambira nakuti akwanu apanga chakuti abale ndi ambiri pitani kwa enawo. Tizinga chilungwa mweti? Musasweke mutu ndi abale anu kaya ndine kwamba ndine bambu anu muzibwera. What I'm trying to say is, banja ili tisalinyamulise njerwa iyayi. Ndiana, let them enjoy life. Yes. And as a father, ungomva kuti wina wata kuzunguzani ndipitako. I want you to enjoy life the fullest.